bod y bris yn fan hyn, a fi'n gwybod be fi'n talu, o ffordd arall y dyffryn, a pobl yn cael ei fydychu, ond fi'n gwybod y bris yn fan hyn, a fi'n gwybod be fi'n talu, o ffordd arall y dyffryn, a pobl yn cael ei fydychu, ond fi'n gwybod y bris yn fan hyn, a fi'n gwybod be fi'n talu, o ffordd arall y dyffryn, a pobl yn cael ei fydychu, ond fi'n gwybod y bris yn fan hyn, a fi'n gwybod be fi'n talu, o ffordd arall y dyffryn, a pobl yn cael ei fydychu. Tri.